Пенаца кхозуш ю сан ненан коч, Шамара дахначохь ду шен а пхьош. Цо иза лелийна дахаран хьерахь, доьзална, ирсана ецачу хенахь. Хьоме ю тахана сайн ненан коч, бисинарг синтемна беккъа цхьа безам, белшаш тӀехь и мацах айбина хьош, бӀаьрзделла дилхинчу сан синан лехам. ХӀинца сан ирс ду-кха сайн ненан коч, карийнарг сайн нена цу тӀорказ чохь. И дешел а дашо ю со вехачохь, кхин бахам хир боцуш синкхерча чохь. Текхачу биллинчохь Ӏуьллуш бу цаца, нанас ша пхьор кечдеш лестийнарг хӀетахь. Хетара йиш яц и, ца лестош саца, хӀозахоьхкуш бераллехь, со ловзуш кетӀахь. ТаӀӀош тӀе хьаькхначу сийначу къоламца диллина го цацан хӀазардехь тарх. Моттарий те нанна са дехаш кхолламца яздийр ду шен кӀанта текх цаца гарх. Схьагарехь и цаца лестийна азехь, йовхачу аьхкая шийлачу Ӏай, лестийна и нанас геннарчу махкахь, даймахка цӀа берзо шен мехка дай. Хено гена баккхарх безам, сих дӀакъастац дага лецам. Гур ярий те и цкъа суна, вевзар варий те со цунна? Кхузахь расха дин а сецош, батто бергийн ленаш лепош, суна езнарг йоьхуш ара, са дин накъост терсаш Ӏара. Гур ярий те и цкъа суна, вевзар варий те со цунна? Хир ю хӀинца и къежъелла, со а хӀинца къан ма велла. Ца гуш валахь регӀал дехьа, сан са дуьсур ду кху сехьа. Гур ярий те и цкъа суна, вевзар варий те со цунна? Са ца ехьа, кӀант, ахь говраш, малделлай те архи къовларш? Гур ярий, гур ярий те суна, вевзар варий, вевзар варий те цунна? Юха ваза я кӀант архаш, ломат йицъеш яйа хьакхаш. Хаац хӀунда дицлоц бӀаьргаш, вона чу шери ирс. дага. Эттахь эла со ма вара, иса дега эла яра. Вено гена баккхарх беза, сих дӀа къастац дага эца. Вено гена баккхарх беза, сих дӀа къастац дага эца. Гур яри, гур яри те суна, вевзар вари, вевзар вари. Салам-маршалла ду хьоьга, Сайд-Мухьаммад. Сайд-Мухьаммад, хьо махкахь а вевзаш, кхоллараллин стаг ву. Кхолларалла хӀун ю аьлла хета хьуна? Маршалла хуьлда хьуна а, Делера салам-маршалла хуьлда Мухьаммадан умматах мел волчу бусалбанна а. Кхолларалла Дала стигална а, латтана а юкъахь хӀара дуьне кхоьллина, адамаш кхоьллина, Ӏалам кхоьллина, лелаш дуьне ду. Кхузахь Дала кху дахаран шовкъехь кхоллараллин адамаш кхуллу, синош дуккха а кхоьллина синош юкъахь кхоллараллин адамаш кхуллу. Цара оцу адамийн юкъараллера адамаллица йоьзна йолу мехаллаш йийцарехь, церан гӀиллакхаш лардарехь, адамалла ларъярехь, иштта лелаш долчу хӀуманах, масала, илланча хуьлу и, байтанча хуьлу и, тӀаккха назманча хуьлу и, уьш кхоллараллин декъашхой бу аьлла хета суна. Цхьана хӀуманна васт хӀоттош, пайдехь долчу барамехь адаман и син кхачалла дӀакхачо хууш болу нах а, уьш а кхоллараллин декъашхой бу аьлла хета суна. Иза кхолларалла ду-кх. Байташ хуьлийла уьш, илли хуьлийла иза, масане, масане хуьлу уьш. ХӀинца аса лун долчу хаттарна гӀеххьа жоп луш санна хетий суна ахь хьайн жоьпехь. Кхоллараллин хӀун Ӏалашо хила еза аьлла хета хьуна? Кхоллараллин Ӏалашо хӀинца, масала, аса лелош дерг, хӀокху йозанца со цхьа болх беш, цхьа дешнаш вовшахкхуьттуш, уьш адамашна дӀакхачо лаьаш, уьш дӀакхаьччахь, цунах кхаъ хуьлуш, иштта кхолларалла долу соьгахь, тӀаккха и сан Ӏалашо, хӀинца вай оьрсийн маттахь а олу и, прежде чем брать в руки перо, хьо писатель хила я поэт хила, и ахь кара эцале, хьан Ӏалашо цхьаъ хила еза, диканиг, пайденна дерг бен яздийр дац аьлла. ТӀаккха адамаллица догӀуш долу хӀума, и цхьанхьа тӀаьхьийсинехь, цхьанхьа некъах тиллехь, Ӏесалле йирзинехь, харцоне яьллехь, и даимана и иштта тӀегулъеш, оцу нийса новкъа йоккхуш, нийса хьекъале, хьикматечу новкъа йоккхуш, и мохь беттар, и адамалла ларъяр, и Ӏалашо хила езаш, и хета суна иза кхоллараллин декъахь болчу нехан. Илли олуш валахь ша, и илли оцу адамашна даг чу дижош, цуьнан дог карзахдоккхуш, адамалле дерзош, Ӏесалла йолу агӀо ларйойтуш, иштта далахь и мегар ду аьлла хета суна, тӀаккха нагахь санна цо харцоне и диллахь а, тӀаккха иза нахана а ца деза, я Далла а ца деза, иштта хуьлу цуьнан аьлла хета суна. Сайд-Мухьаммад, байташ язъян, тӀаккха нохчийн пондар лакха, кехат пондар лакха, тӀаккха илли ала корматалла ю хьох. ХӀинцара музей вовшахкхеташ ву хьо. Массо а агӀор похӀма го-кх хьоьгахь. И похӀма хьаьнгахь хила тарлуш дуй? Дац. И массаьргахь хуьлуш делахьара, цунах похӀма а эр дацара, цунах корматалла аьлла цӀераш лелар яцара. Делахь а уьш хила йиш ю цхьацца болчу нахахь, дуккха а делларш хила а йиш ю. Амма цхьана хьекъалчо аьлла, хьо дуккха а корматаллаш лахьо волахь, цхьа а корматалла гуча а ца яккхалуш, вуьсур ву хьо царах, кӀез-кӀезиг довзарш хир ду ахь, ахь цхьа корматалла хьалацахь а, оцунна дуьхе а кхуьур ву хьо, цуьнца хьайн Ӏалашоне а кхочур ву хьо аьлла. ТӀаккха, дера, хьаэцча, дӀа пӀелг ма-тоьххана дечиг пондар а лакхалуш санна хета, цунах цхьа хӀума динехь, и илланча хир варий те сох алий хета. ТӀаккха важа пондар хьаэцча, важа лакхало цхьа, и корматаллаш йолуш яра, ахь хаьржинарг, и ю-кх хьан корматалла аьлла. Ас хӀокху йозанций а болу болх саций, сайна а хаьржина, и важа корматаллаш, иштта цхьа гӀазкхаша олу, второстепенно ладогӀа, цунах оьшучу хенахь пайда эца Ӏад йитина уьш. Массо а хила йиш яц, массарна а уьш яла йиш яц. Вай цхьа олуш хӀума ду-кх, гӀиллакхийн хазалла цкъа а ца йоьхна, и цкъа а массаьргахь ца хуьлу дела аьлла. Сайд-Мухьаммад, хӀинца хьайн цхьа байт деша вайна. Даима дӀаяьлла хан, и сийлахь хьоме хеташ, иштта Ӏад дӀа иштта юха хьоьжуш, и са хьийза-кх вай дӀаяхана хан. Оцунна, оцу бераллина са хьийза сан, хӀунда аьлча доьзалехь дерриш шен доьзал декъашхой цхьаьна бара, да а, нана дара, йиша, ваша дара, тӀаккха токкха вара хьо, уьш хиларца, церан марзонца, церан гергарлонца, цаьрца йолчу уьйрашна, хьан йиша-вешица. ТӀаккха уьш хенаца, заманца уьш дӀасабовлу, тӀаккха хьан иштта тӀаьхьа ладоьгӀча, и дӀаяхана хан хьоме хеташ, иштта цхьа бералла аьлла язделла цхьа илли а дара сан. Нанна тӀехьа юьжуш Ӏийна, цуьнан мара хьерчаш кхиъна, текхна меллаша уьйтӀа яьлла, кога хӀуттуш кетӀа яьлла, бералла, ма гена ели хьо, бералла, сан хьуна сагатла. Когаш Ӏуьйра байтӀа оьхуш, байтӀехь цӀалга лелхаш, баьӀаш оьхуш цӀалга лелхаш, ненан бӀаьргаш буьзна хиш цӀа кхоьхьуш, ненан карахь гӀенаш лоьцуш, бералла, ма хьоме яра хьо, бералла, ма къиза хьийзийра хьо. Дена-нанна юккъе хуьйжуш, цаьрца цхьаьна ирсе вуьйлуш, тӀаккха вашас туьйра дуьйцуш, йишас айбе метта вуьллуш, бералла, ма аьхна яра хьо, бералла, сан хьуна сагатло. Нанна тӀаьхьа асар оьхуш, малхах лечкъаш чардакх лоьхуш, чардакхна тӀе буьххье вуьйлуш, ненан махках ирс сай тоьгуш, бералла, ма ирсе яра хьо, бералла, сан хьуна сагатло. Мекхаш Мирза вогӀе хьоьжуш, цунна мара лелха къуьйсуш, зӀаран керта тӀехьа лечкъаш, бералла, ма аьхна яра хьо, бералла, сан хьуна сагатло. Йодий Теркан хи чу лелхуш, уьдуш хьалха тулгӀе санна, дас дов дича нанна йоьлхуш, дега баам бича санна, бералла, ма гена ели хьо, бералла, сан хьуна сагатло. И да, нана, йиша, ваша, хьан урамаш, хьан ловзарш, хьан уьйраш, и дерриге оцунна сахьийзаш, сахьийзаш, сахьийзаш. ТӀаккха воккха мел хуьлу, оцу хенаралера хӀума хьахийча хазахеташ, оцу хенаралера стаг гича хазахеташ, оцу хенарахь хилла волу воккха стаг хьахо лаьаш, баккхий нах хьахо лаьаш иштта. Оцу сахьийзарчу вала вай тӀаккха хӀинца хӀара музей чохь хӀетахьлера хӀума гичи сайна хӀо чу вагӀе, ерриге оцу хьалхалера заман чу вай сайна, цунах синтем беш, сайн йоза хьоькхуш Ӏакх со кхидӀа а тӀаккха. Хьан байташкахь яхана хан го. Йозанехь, байташкахь хьан яхана хан гайтина ца Ӏаш, хӀара музей вовшахтоьхна, музей экспонаташца яхана хан гайта гӀерта хьо. Йозаночул гӀоле кху музейни экспонаташ гойтур ду бохург ду хьан? Хьан гой хьуна, Аьрзу, байташ, иза вай кхоллараллин цхьа дакъа ду. ТӀаккха яхана хан, карара хан шиъ а лаца гӀерта со. ТӀаккха яхана хан сайна гиначу барамехь а, тӀаккха айса тидам бинчу барамехь а, тӀаккха хӀара карара хан тахана айса дӀакхоьхьуш долчунций, тӀаккха хӀокхунна тешаш хилла хуьлу сан хӀара хӀинца, хӀара со веха хӀусам, тӀаккха кху чохь кхиъна, вина, да-нана даьхна, тӀаккха хӀинца уьш дерриге а дӀадевлла вай цуьнан тешаш хуьлий. ТӀаккха хӀокху хӀусамех а язъелла байташ ю сан дена тешаш аьлла. Масала, биъ пен бу вовшашка хьоьжуш, тийналла йоьллина юккъе, со ву цу тийналлехь соьцуш, сингаттам тӀе хилла юххе. Кху чохь цкъа хьалха ирс даьхна, нанас со берахь вакхийна, цу ирсо хьоьстуш со ваьхна, дена барта ца ийна. ТӀаккха хӀара хӀусамаш а тешаш хилла, дена тешаш хилла ю хӀорш сан. ТӀаккха хӀорш а шу ду, хӀокху пенашка боху ас, шу ду сан дена тешаш, шу ду сан тешаш хила дезаш. Суна оцу сайн заманна, оцу дай-наной хьалха яханчу заманна, мелла делахь а, и цхьа дакъа тешаш хилла, оцу байтий тешаш хилла, тӀаккха оцу со вехачу заман чохь соьх хьакхаделла долчу адамашца сан хилла долу юкъаметтигаш, вуьйш дахар, хала хилларг, атта хилларг, иза хьалха хилларг, тӀаьхьа хилларг, ХӀокху чохь оцу байташций улле хӀоьттина гӀонча санна, цхьаьний даьхна долу и сурт дӀагайта гӀерта-кх со. Ткъа хӀокху чу веачи, сан байташ езачунна сиха оцу сурте ма-хьаьжжина, я сан байт дага йогӀу, я и сурт дага, сан байт дага ягӀахь, и сурт гичи, хӀара иццахь хенахь ду-кх алий, и цунах хуьлу. ТӀаккха Ӏалашо, ерриг доккха дуьстичи, ерриге Ӏалашо хӀун ю аьлча, вай мацца адамаш дала дезаш хуьлу, ша валлалца, ша стаг вехачу дуьненахь цхьа лар йита езаш хуьлу. Эрна ваьхна цхьа тӀадделла синкий ботт муха хуьлу хьаьчна, ахь муьлхха синка хьаяьккхичи, цхьа а цунах дезар ца далуш хуьлу. Ахь цхьаъ бен ца яккхахь, екъа синка хьаэцчи, цӀарах алий, лата а латий, цунах дезар а дало, серло а лайло, цӀе а латало, йовхо а ло цо. И серло хилла ша стаг дуьнен чохь вехачийн, цуьнан шен Ӏалашо, ша шена хьалха хӀоттийна декхаре хьаьжжина хуьлу моьтту суна цуьнан вахаран Ӏалашо. ТӀаккха, Дала мукъалахь, иштта Ӏалашо хилла-кх сан. Сан цунах самукъа а долу, сан самукъа мел долу а, суна кхин цуьнан кӀоргенаш а карайо, со тӀекхиа мел лаьа. ТӀаккха сан самукъа долуш дацахьара цунах, сан самукъа даларе хьаьжжина карор дара суна и похӀмаца дерг а, тӀаккха кху музейца дерг а, ас цхьа хӀума деш валахь, цхьа дан лаарций иштта. Цунна тӀехь суна Дала боккха аьтту бинчух тера а хета суна, байташций, уьш язъярций, и похӀма даларций, тӀаккха хӀокху беа пена юккъехь хӀара сайна вовшахтохалуш долу кӀезиг-мезиг хӀокху долуш долу хӀуманций, и Ӏалашо оцу, и сирник санна серло луш, оцу стеган хӀокху дуьнен тӀехь ша зе кхоьллинчу дуьнен тӀехь шена хӀун дика дало, муццал диканиг дало, и Ӏалашо тидам беш ваха Ӏалашо хилла сан. А хӀинца хӀокху чу вогӀург, воьдург, хьо санна веанарг, хьол хьалха веанарг, тӀаьхьа веанчо, цара шаьш, я киншка ешчо, я байташ ешчо, я илли, яздина долу иллига ладоьгӀначо, я адамалле ас беттачу мохье ладоьгӀначо, мохь орцане ладоьгӀначо, дуьнено ха хорца бохуш мохь битти ас тӀаккха. Иза-м хӀинца а бетташ бу тӀаккха, мо биттина шераш, цунах лаьцна хьалха хилларш, байташкахь хьаязделларш охьадохкуш тӀаккха, «Кружился смерч» аьлла, оьрсийн маттахь даккхий, и дӀаала гӀерташ, и сан сагатдийриг адамаш адамалле дирзина хилар Ӏалашо ю-кх. И адамалла ларъян, хӀокху чохь дерг музейный экспонатца хилла и, я байтанца хилла и, я иллица хилла и, цунах кхолладелла долу. И мохь орца сайна мел тохало и дӀатоха, и Ӏалашо ю-кх сан. Церан къастор башхалла ю. Йоза цуьнан кхоллам шуьйра бу, цуьнан дахар шуьйра ду. Иза миччахьа дӀахьало дош дале доьду, мохь-хаваций доьду, гӀабечашций доьду. Ӏаламо оцунна хӀара хьуна ахь вахьа а ваьхьа, тӀе дӀа ца гайчахьа, бӀаьргаш дуьхьал дӀа ца хӀоттийча, сурт гар иза, дика ца хуьлу. Амма хӀокхунна чу ван а веана хьаьжчи, гӀазкхаша наглядный олу цунах, бӀаьрсица шена гина долу хӀума цо кхечу кепара хьежам нисбо оцунна. Церан башхалла и ю, хӀокхунна хьо ван а веана тӀехӀоьттича бен хӀара гойла яц, а важа хабарций, дашций, мохций бахар, элар бохуш дӀадахьало важа. А хӀара ду бахар хьагайтахьа аьлча, тӀаккха хьуна хӀара цӀа дан дина лелар ма ваций хӀокхо бохуш иштта. ХӀокхунна хьа а веана хьажа веза. ХӀара шена хезначунна, хӀара музей, хӀинца муха эр ду вай, муьлхха а музей, шена лерсине хьадеанчунна бӀаьрсина тоьшалла хилла сурт хуьлу-кх хӀокхунна. Музейца долург бӀаьрсина тоьшалла ду хӀара, а важа лерсина тоьшалла йина, хӀара тӀе бӀаьрсина тоьшалла хуьлу-кх хӀокху музейх, иштта эр хир ду иза. ХӀара музей я дага муха деара хьуна? Кхуьнан Ӏалашо хӀун яра хьан? Хьагой хьуна, Аьрзу, хӀинца хӀара я Ӏалашо ю сан аьлла хӀума сан цкъа а иштта хилла дац, вот как Ӏалашо аьлла. Даима иштта цхьа хӀума хилча, хӀара сан музей чохь хир ю, хӀара сан иштта хир ю бохуш, иштта цхьацца хӀумаш иштта, и хьеха йора-кх ас и. Ткъа и хьехош, и масех хуьлу-хуьлуш хилар, тхан дена вира аьлла а бохуш, цхьа хӀума дара-кх. И хьеха дора аса, и хир ду бохуш ца хилара сан, тӀаккха юха хӀара цкъа хӀокхунах арахула уьш лелашехьа, уьйтӀахь, ХӀокхунах музей йийр ю ас, аша сан ден-ненан тешаш ду, со кху чохь ваьхна ву бохуш иштта. И хӀуманаш хилар юха ша иштта цхьа муха хуьлу ца хууш, тӀаккха хьо дӀасакхайкхинчу воьдуш нисло, хӀокхе цхьаьна кхетарш дара вахахьара аьлла, вукхунахь воьду, важа воьду, тӀаккха цхьаццанхьа сурт хуьлу, вукхунахь цхьа совгӀат дар нисло, кхин нисло, тӀаккха уьш, вара хӀара иштта цхьа ларъе езаш хӀума ю, хӀара ларъе езаш хӀума ю, хӀорш иштта чохь хилла ю, важа хилла ду бохуш. ТӀаккха хӀорш дӀатоха волавелча, дӀа ухкург дӀа уллуш, охьаюьллург охьаюьллуш, хьо иштта волавелча, ша хуьлуш хьуна и хилла тӀаккха. ХӀара массо а хӀинца художник волчо, известный художник, член Союза художников СССР волчо диллина «Ши са» аьлла стихотворениех, сан байтах диллина сурт ду дӀора, масала, тӀаккха иза вай кишки тӀехь хилла иза, тӀаккха иза дӀа а оьллина, цуьнан цхьа шен кхоллам бу, «Ши са» аьлла стихотворени, уггар тоьлла йолу байтийн сурт ду иза, тӀаккха Дибиров Джабраилс диллина, художник волуш волу. ТӀаккха Махаш Воздвиговс диллина хӀара сурт ду, сан книжки оьрсийн маттахь араяьлла, «Кружился смерч» аьлла, цуьнан обложки тӀехь хилла. ТӀаккха шена книжка елча, цо хӀара сурт хьо волчохь хила деза, дӀахьо хӀара аьлла, хьаделла. ТӀаккха дӀора и илли «Гур ярий те и цкъа суна» боху ахь, и дӀаешна. Оцун сурт ду художник Медиев Ахьмада диллина. ТӀаккха уьш лардеш, уьш дӀаоьхуш хуьлу, шен охьаюьллург охьаюьллуш, иштта и нисделла цунах. ТӀаккха хӀара тӀехьара хӀара хӀорш иштта цхьацца ваханчохь, Осетехь, Карачаево-Черкесехь, тӀаккха Элистахь, вукхунахь цхьацца делла совгӀаташ ду уьш охьадохкуш, хьуна хӀара хилла-кх тӀаккха. ТӀаккха со юккъехь юха, со иштта нисвелла, гучуваьлла-кх суна. А хӀинца шена хьажа вала луучунна, со оцу чохь долчу барамехь хӀокхунах дезар эца а йиш ю, тӀаккха. ХӀара сан бахам бу кхара, сан кхоллараллехь а, суна улле хӀоьттина, суна накъост хилла догӀуш цӀа ду хӀара, тӀаккха улле хӀоьттина суна накъостий хилла бохучу кхоллараллин декъашхой а, кхолларалла ю кху чохь. Кхоллараллин стаг маьрша хила веза олу. Тахана кху «Эса» цӀийнца, музейца ахь бечу балхо хьан кхоллараллин некъана новкъарло йой хьуна? Бакъ ду иза, кхоллараллин стаг маьрша хила веза. Маршо ца леххал маьрша ву со, ойланехь гӀайгӀане стенна ву со, йийсарехь вехаш тутмакх вац со, са дац маьрша, хӀун лоьху цо аьлла. Сайн байт ю сан. ХӀокху маьрша ца хилча, байташ дика хир яц. МаьӀне ца хилла, чулацаме ца хуьлу, цхьа тӀехула хьовзийна хуьлу я цхьа кӀелхула яьккхина хуьлу. Ткъа и ахь дика маьӀна чу а доьллина, биъ могӀанашка тӀе а ялийна, маьрша яздина йолу байтийн маьӀна доккха хуьлу. А и стаг ша сица, цӀийца, ойланца, шена Дала делла похӀманца маьрша вац-кх, цуьнан байташ хир яц маьрша. А хӀокху цӀийно суна новкъарло муххале ца йо, хӀокхо суна чӀогӀа гӀо до, хӀокху пенаш доккха гӀо до суна, тӀаккха хӀинца хӀокху чохь хӀара кхоллараллин нехан суьрташ ма дай хӀорш, тӀаккха цара а гӀо до суна, царна шайна чу похӀмаш делла нах ма бай уьш, илланча хилла и, сурт дуьллург хилла и, байтанча хилла иза, драматург хилла, этнограф, фольклорист хилла, бен яц, церан а тӀеӀаткъамаш хуьлу, хӀокху хӀусамашка а хӀара сан ден-ненан тешаш аьлла, хӀокхунах хӀара цӀа а дина кхоллараллин. Со миччахь хилча хӀо чу а веана, со хӀо чу кхаьчча, сел паргӀат стаг ца хуьлу, чӀогӀа са паргӀат долу сан, са маьрша хуьлу сан, тӀаккха ойла карзах юьйлу сан, тӀелахча дезачуьнца, дӀаала дезачуьнца, яздан дезачуьнца, чӀогӀа гӀо доккху суна хӀокхо. Хьайн цхьа байт дешахьа тхуна. Даймахкахь дахаре бӀаьрг тоьхча сай, адамийн барт эгӀар деза а ца лой, харцонан зуламо хорам а бой, Ӏийжаме дуьйлура, дог гӀел а лой. Къоналлий амална ницкъ хилча сай, волий дӀо теркахин бердашка гӀой, сай синан кхолламах хӀоллам а бой, ойла дӀахоьцура, маршо а лой. Сан ойла аьрзунах гӀоттуш дӀагӀой, дерриге дуьненахь кхерста а лой, карзахе замано тешам а ца лой, дахаре йоьрзу со гӀайгӀане вой. Кхолламо юха а ца бӀарзе дай, цо хилар хууш цу Ӏожаллин лай, валаран ойла еш тоба а дой, хьоьжу сайн оьмаран чаккхе а гой. Дахаран вай некъеш уьйриг а бой, кхачадо доттагӀий дуьненан той, дӀо Терках хин берде суьйренца гӀой, со дага лацалаш де билгалдай. Терка тӀехь нур даржош бетта са гой, гуш доцучу ирсах цо дог тешадой. Ойланийн аьхналлехь со ваьхна сай, Ӏаламо деллачух вала а ца лой. Ша цхьаллин тийналлехь син доттагӀ гой, маршалла дӀалолаш, сан весет дай. Сайд-Мухьаммад, кхолларалле стагана уггар оьшуш дерг, цунна хила дезаш дерг хӀун ду аьлла хета хьуна? И дика хаттар ду. Кхолларалле стагана уггар оьшуш дерг, уггар хьалха цуьнан син маршо ю, тӀаккха цунна похӀма ду. И халкъана а ша дӀалуш верг, и ву-кх, илланча валахь, байтанча валахь, цуьнан Ӏуьйре яц, делкъе яц, суьйре яц, цунна ли чохь и маьрша хила везаш ву-кх и стаг. Оцунна и маршо Ӏаддита гӀерта дезаш и тайпа нах ларбан а беза-кх оцу къомо, шена нагахь санна ша къам а хилла, шен кхиамаш а хилла даха лаьаш делахь. Сайд-Мухьаммад, Дала кхиамашкахь кхин сов ваккхийла, Дала аьтто бойла, Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза хуьлда. Малоган говраш лахка, паргӀат яхийтахь байтон, кху юьртахь цкъа ма ца хьалха, езна йоӀ ю хьоькху даго. Кху юьртахь цкъа ма ца хьалха, езна йоӀ ю хьоькху даго. Гур яри, гур яри те суна. Яхана хан юха алийси. Сан са дуьсур ду кху сехьа, гур яри. Сайд-Мухьаммад, ахьа байташ язйо, тӀаккха нохчийн пондар локху, тӀаккха кехат пондар локху. Ца локху. Хаьа, да? Хаьа, бара.